Bonbazar ADC village, chini oro je Jongkar je town hall o, chini oro je chair tongmani, chini oro total 90 ta rok hai chair tongmani, hingkhe amo bigoto jare jeta 3 bosor jeta sorkar je Bonbazar ADC village o jeta tong thangnai borok, jotono o chair rok baksa bo nogo twlang baikha, baksa bo biyang rohorbaikha, omo to tabuk saimaya kaham khe. Chwng khobor mano kisa kisa je jeta borok baksa baksa member, jara bongni wngkorokni nok rogo chair rok baksa twlang baikha, hingkhe baksa tongkho tabuk bo bongni thani. Hingkhe chwng chair ni bagwi chwng koyekbar no chwng thangwi borokno saka, pas soi bar rok wngano borokno chwng samani jeta chair hisab ridi, chair rohordi, tabuk to jokhon chwng Bonbazar ADC village ni ponchayat o chwng jokhon Tipra Motha jeta chwng bortomane tong tongo, hingkhe chwng chini odhikar chwng chair mana nango, hingkhe plus chini je town hall o chwng kunu meeting wngkhai, kunu kichu wngkhai chwng o jaga achuknani jaga kwrwi, chini oro pura totally khali wngjak chini o town hall, chini 90 ta chair rok tongmani, kaisa phano tabuk bo chair kwrwi kha, hingkhe chwng omo naio je borok dati dati jodi borok ma haikhe chair jodi arrange khlai ba borok je chair naharmani ba nok rogo tonimani omorokno borok jodi riya hingkhe chwng omono action naharnai baddo wngnai. Naharnai rok sabo? Naharnai rok khe nini BJP rok ta, BJP ni jeta kormi rok. Chwng khnamani member rokni nok rogo chair rok tongo hingkhe chwng miya rogo dini rogo chwng borok pathokha, pathokmani pore borok gosiya, borok chair rok tongo hinwi kunu phano saya, kintu chair nogo tongo hingkhe kaisa nogo to habwi kaisa borok thangwi check khlai maya bwle phatsa. Hingkhe aboni bagwi chwng tabuk bo chair maya kho, hingkhe chwng naio je chwng chair dati dati borokno bo chwng request khlaio, chair rok dati dati borok riphaina bagwi, riya hingkhe chwng action nahana bagwi baddo wngnai. এই আমরা বনবাজার পঞ্চায়েতে এই যে জংকার, এই জংকার হলে, হ্যাঁ, আমরা 90টা চেয়ার আসলো, 90টা চেয়ারের মধ্যে একটা চেয়ারও পাওয়া যায় না। হ্যাঁ, তারা জিগাইলে পরে ওই বিজেপির নেতারা জিগাইলে পরে তারা কয় যে এই চেয়ার ওই অমুকের কাছে, অমুকের কাছে কয় আছে। তারা সব বাড়ি ঘরে লইয়া সেরে ঢুকাই রেখে দিছে। এই তালার জায়গায় তালা রয়েছে, চাবির জায়গায় চাবি রয়েছে, হ্যাঁ, ওয়ালের জায়গায় ওয়াল রয়েছে, জানালা টালা সব জায়গায় রয়েছে, কিন্তু ওখানে এই চেয়ারটি গেল। এরা সব তারা ওই বিজেপির যারা লোকরা সব তারা বাড়ি ঘরে লইয়া সেরে তারা ব্যবহার করতেছে। আর আমরা চাইলে পরে একটা চেয়ার দিন, আমরা ক্যান্ডিডেট আইলে পরে একটু বওয়ার জায়গা দিতে পারি না। এটাই আমার কথা।